Usaha, ayo kita kuat. Sampai. Artinya sebagian dari sesana di masa nggak ada bekakak ini begitu tuh ngomongnya begini nyanyi ngomong sih a i i u u. Jadi menurut Rambawiku begini Angger, sebelum Rama Dalam ketemu sama diri Angger, Rama Dalam sudah punya jagoan, udah punya pembunuh bayaran. Yang penting mah Angger jangan takut-takut aja ngebayarnya. Yang penting mah para Pandawa bisa ketangkep beres. Beres. Di mana adanya itu pembunuh bayarannya Ramawiku bakal dipanggil pada diri paman. Angger, Bambang Dewa Rocita, coba segera datang di hadapan Ramawiku. Angger, mangga Ramawiku. Masuk, masuk, masuk. Datang nilatang ademan Ramawiku duduk Angger. Datang nilatang ademan sangga saling sumang. Bagaimana Ramawiku udah ada kerjaan diri sampean. Umpama diri sampean bisa ngabisin para Pandawa, bukan tibang diangkat jadi panglima lagi, diangkat jadi wakil, malah dikuasai negara nanti di negara mana. Ya, terima kasih atur Ramawiku. Di mana adanya para Pandawa di negara Wirata. Maaf sebelumnya, bukan saya nggak mau, sebab itu Datang hadapan Prabu Matswapati. Tangkap semuanya, membela para Pandawa termasuk Pandawa, jangan dikasih hidup pada diri sampean. Ya baiklah, sekarang juga saya bakal datang ke negara Matswapati. Tenang, soal para Pandawa urusan diri kawan yang tertangkap itu para Pandawa. Permisi Ramawiku, Gusti Prabu. Wadah, para Pandawa, jangan kenapa-kenapa. Aku Bapak Dewa saya akan habisi nyawa diri sampean. Kita punya duit banyak, mah jangan bingung-bingung berantem gitu, bisa nyuruh orang. Berantem nggak bisa nguliin diri orang. Karena Mangger jangan banyak pikiran, kita bawa tenang aja. Baiklah Ramawiku, mudah-mudahan Dewa Rucita bisa ngabisin para Pandawa. Pasti ini mah pasti. Rai adik kakang Nursesana, kakang Adipati, ayo kita istirahat di istana negara termasuk Ramawiku. Mangga, mangga. Terserah Prabu Duryodhana di Lebanon. Aku larang nggak bisa, nyuruh juga apa. Takut ada gangguan dari para Pandawa. Undang negara Astinapura. Kita ceritakan di negara Wirata, yaitu para Pandawa bersiap-siap akan meminta haknya di negara Astinapura. Kebetulan Batara Kresna juga hadir di negara Wirata. Kakang Batara Rai, ya syukurlah Kakang datang di ke negara Wirata. Kakang khawatir pada keselamatan para Pandawa ini. Adik Kakang Bratasena Anak Kakang Prabu Arjuna Satria Panengah Pandawa. Ada lekau Arjuna Kakang. Kakang minta salah satu dari kalian, ada yang datang atau menjadi utusan ke negara Astinapurwa. Di aur-aur. Hey, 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 Samia Murad Baligi jeruk manis, jeruk manis. Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati diri saya jadi saat ini masih gedean hati saya. Dengan datangnya Kakang Batara, Kakang, apa kabar, Kakang Batara? Karena doa Rai, Kakang selalu sehat, tak kurang suatu apapun itu. Juga Kakang senantiasa berdoa mudah-mudahan para Pandawa lima yang sedang diuji, yang sedang dicoba, mendapatkan ketabahan, keselamatan, mendapatkan perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Ya gitu namanya hidup manusia di alam dunia, masing-masing ada proses. Enggak ada yang namanya manusia datang berhasil, datang senang, datang kaya, datang pangkatnya tinggi, paling gak meureun pendidikan mah kudu. Ujian dari Yang Maha Kuasa buat para Pandawa lima, rasa diri kakak semakin diuji yang namanya manusia mah semakin beruntung kita di hadapan Yang Maha Kuasa. Tanpa diuji pada Yang Maha Kuasa tentu kita nggak tahu mana yang benar, mana yang salah, mana yang enak, mana yang nggak enak gitu, mana yang senang, mana yang susah. Bukan tiba baru setahun 2 tahun para Pandawa lima teh dijahatin oleh para Kurawa dari masih kecil mula. Kalau bisa mah Pandawa bukannya tibang sengsara lagi, kalau bisa menyawanya juga pada gak ada. Tapi adilnya Yang Maha Kuasa, semakin diuji, semakin disakitin, semakin dihukum para Pandawa teh bukan semakin susah, malah kalau kata kakang makin senang. Ya, terima kasih Kakang Batara. Ya cuman anggap aja guru adalah pelajaran pengalaman yang paling utama. Nggak ada orang-orang mah gila judi apa segala negara dipertaruhkan, apa kuat istri kita dipertaruhkan di meja judi. Selain daripada lima mah nggak ada. Cuman gitu-gitu juga tadi kakang bilang itu teh ujian, pelajaran buat para Pandawa lima. Mungkin kesononya ini tadi buat pengalaman. Cuman begini kakak, hari ini adalah hari terakhir hukuman dari Kurawa. Jadi selama 12 tahun saya menjalankan hukuman hidup dalam sengsara yang setahun dalam penyamaran, berarti 13 tahun saya nggak boleh dikenal oleh para Kurawa. Cuman berhasilnya ini para Pandawa ya tentu sesuai dengan janji para Kurawa bakal menyerahkan kembali itu negara Amarta yang dikuasai para Kurawa. Bagaimana menurut Kakang Batara? Kalau kata kakang namanya orang sama saudara nih. Sesuai perjanjian apa salahnya kita datang ke Kurawa? Yang namanya orang sama saudara apa buruk-buruk papa jati sekering-kering jejai kalau istilah orang dulu. 1000 kali ada masalah, 1000 kali ada sesuatu. Yang namanya orang sama saudara nggak ada bekasnya. Nggak ada orang yang tukang gendang bekas saudara gua, nggak ada. Di mana-mana juga saudara mah tetap. Jadi apa diri kaula yang datang ke negara Astina Kakang Batara? Kalau Arjuna yang datang ke negara Astina baik, kalau nggak sabar, coba kalau sabar. Pan Arjuna mah mambek rada gede. Aturan tujuanmu benar, karena emang ngedenger omongan yang kira-kira nggak pantas menurut diri Arjuna ngegerbek. Gampang tersinggung Arjuna mah. Dia nyendok daging tiga potong, kata pelayan, kata lah apa tiga potong, Pak? Nggak jadi ini makannya. Kuah piringnya juga ditaruh lagi. Hah? Kasih izin diri kaulah, kaulah yang datang ke negara Astinapura. Umpama kejadian nanti itu negara Amarta nggak diserahkan pada para Kurawa, jangan salahkan Bratasena kalau akhirnya negara Astinapura digulung pada diri aku. Bapak Tening semua yang ada di negara Astina termasuk para Kurawa. Coba itu. Belum juga datang ke sono. Apa ini mulai ditata? Segala negara orang mau digulung emangnya tikar. Jangan disebut Bratasena kalau berhasil. Jangan. Tadi kakak bilangin namanya orang sama saudara sama burung-burung bapak jati sekering-keringnya jahe. Bagus itu kita cara musyawarah. Kita ngomong apa adanya. Iya emang kita satu pun kayak satu pun mah lagi masih kecil paling juga berebut air susu ibu, paling juga berebut pakaian, paling juga berebut makanan. Bah, kalau udah gede mah beda-beda. Ada yang pengen ini, ada yang pengen itu, ada yang pengen nolong. Sampai nyebang Bang Dewa Rucinta yang memang tujuannya mau tangkap pada para Pandawa. Wadah, uang negara Amarta Pandawa lima diri kaula Dewa Rucinta yang akan menghabisi nyawa ini saja. Mau atau syukur, nggak mau Pandawa mau dikarung-karungin. Pandawa nyawanya mau dicabut-cabutin. Siapa diri sampai kaulah Dewa Rucita. Asal muasal, ya kalau soal asal muasal nggak boleh ditanya lah. Di mana ada langit di situ tempat aku berteduh, di mana ada bumi di situ tempat aku nginjek. Menjadi diri sampean teh jelas asal usulnya. Kalau kata saman aku mah satria plankton plankton tum plankton. Planktongan kan. Siapa yang nyuruh diri sampean nangkepin para kalau soal nyuruh mah nggak ada. Yang jelas itu kemauan diri aku. Sebab apa? Umpama para Pandawa bisa aku tangkap, bisa aku karung-karungin, aku yang bakal jadi raja di negara Marta. Kurang ajar ini. Coba-coba diri sampean tangkap para Pandawa. Mau tahu sekaligus kemampuan Bang Dewa Rucita. Waduh, ada aja lagi orang lagi pusing juga. Segala datang aja meriwa. Si bangsat jangan ini di tengah-tengah tempat musyawarah. Ayo kita keluar. Arjuna coba dia dan. Jarak 1 lawan 1 5 sekaligus maju lawan dilihat kami cinta. Kejadian aku mukul tangan udah kerambet, aku diangkat setinggi-tingginya dikejeloin sama dibupak itu. Yang namanya kita digejeloin, ditendang apa diinjak apa, seenggaknya mati kita turun berok tentu. Kalau tibang turun berok kalau ngondrok. Makanya nyebut buruk. Ini tema acara disiarin nanti di YouTube kembali Ceng Sering. Lagi bakalnya malam minggu depan disiarkan di Radio Suara Musika. Hanya buat yang minta lagu, para penggemar lagu, boleh kalau kita minta lagu nanti malam minggu kita setel kalau punya radio. Kalau nggak punya ya kita utang dulu. Kalau banyak kredit dia tanpa DP, atau kalau emang utang takut ngebayar kita minjem sama tetangga, kalau nggak dikasih boleh kita emosi. Sebab tiba minjem radio guru kagak dikasih. Mau dilawan pakai pengebisan, mau dilawan pakai ilmu pada diri aku. Mudah-mudahan asal keadaan Bratasena aku bisa seucap nyata sekilometer. Dewa Rucita meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengerti jampe pamake. Inanda kuma beradab kia kumarta kaji. Cinanda kuma beradab kia kumarta kaji. Uji kumalakan. Antasena maju sungguh-sungguh dewe sampai gagah lawan Dewa Cinta.